E Center of Excellence for Sustainable Development for SIDS ta un proyecto cu a bin Aruba cu e meta di wak con nos por usa e conocimento cu Aruba ta produci, bo bisa cu Aruba tin, riba area di desaroyo sostenibel pa comparti cu e resto di mundo y alabes tambe facilita misionnan na otro parti di mundonan y tambe busca conocimento di otro islanan cu tin e mesun desafionan y e mesun metanan similar cu nos pa yuda Aruba cu su desaroyo sostenibel. Awe e proyecto ta oficialmente yegando na su finalisacion. Ta un proyecto piloto cu a wak awe tur loke a wordo haci kinan na Aruba, pero tambe alabes internacionalmente. Te no a hiba shete misionnan na diferente paisnan riba diferente temanan, mane desaroyo sostenibel den area turistico, cu ta algo hopi sumamente importante. Y nos ta wak caba cu nos ta hayando varios ehempelnan internacional, manera di Seychelles, di con nan ta haci bijvoorbeeld certificacion pa full area di turismo, di restaurantsnan, pero tambe alabes di hotelnan, etc., pa wak kico nan sostenibilidad nan ta. Y bo ta wak cu toch nos tin di siña tambe di hopi otro islanan cu ta pasa door di e mes un tipo di desafionan cu nos. Pero tambe cu pa bo por comparti e conocimento aki ta importante pa bo tin un vehiculo, un organisacion cu por haci esey. E locual nos ta yama e Samoa Conference Pathways, cu ta un conferencia internacional di Nacionnan Uni, cu a tuma lugar na 2014 y cu tin su review aña aki, ta mustra tambe cu ta bon pa bo tin South-South Cooperation riba e nivel di tambe comparti conocimento den e islanan chikito pa por yuda otro cu e desafionan cu tur e islanan tin. Pasobra con cu bay bin hopi di nos islanan chikito nos ta wordo confronta cu e mesun retonan cu erosion di nos costanan, pero tambe cu economianan chikito y cu economianan hopi biaha habri, cu tin un influencia di turismo hopi grandi, pero tambe cu tin un impacto grandi ora e economia mundial no ta bay hopi bon. Dus ta di nos tur hunto nos por siña di otro. Anto esey eigenlijk ta e meta principal di e proyecto aki cu awe e parti piloto ta yega na su fin. E idea ta cu e piloto aki tur e conocimento cu a wordo crea den e añanan, e 3 añanan cu e proyecto di Nacionnan Uni conhuntamente cu Aruba y cu financiamento di Reino di Hulanda tabatin, ta cu e tabay ta awoki na Universidad di Aruba cu incorpora den dje, anto cu nan ta haya productonan cu a wordo traha. Dus esey ta e idea, dus mester wordo uitgewerkt, anto gobierno mester duna su ok, pasobra Nacionnan Uni ta un toch un organisacion di gobiernonan, dus si gobierno kier pa e proyecto aki por sigui na universidad, esey lo ta un posibilidad. Esaki ta E Arubiano, bo website.